Loja Seara seidauk hetan karta notifikasaun atu bele hamamuk fatin. Maski fulan Novembru tinan 2024 ne'e, governu bolu ona reprezentante Loja Seara hodi bele partisipa iha enkontru ho komunidade afetadu sira, hamutuk ho autoridade munisípiu Dili, hodi fahe informasaun ba komunidade ne'ebé hela iha fatin risku hanesan mota ninin, tasi-ibun no foho lolon, maibé to'o agora Loja Seara seidauk hetan notifikasaun husi governu atu bele sai husi fatin ne'e. Manager Loja Seara deklara, sira sei kontinua fa'an sasán iha fatin refere, tanba seidauk hetan karta notifikasaun husi governu. Iha tinan kotuk sira mai duni fó hatene informasaun, sira mai halo pinta iha odamatan oin, dehan atu sobu. Maibé horibainhira mós sira konsege fó ami konvite ba tuir enkontru ho sira iha ponte okos, iha Bebonuk, parte Bebonuk nian ne'e, kan ponte Comoro okos. Entaun, ami-nia ba tuir duni, mós ami seidauk rona informasaun klaru. Entaun, to'o agora mós kona-ba karta notifikasaun atu sobu fatin ne'e mós ami seidauk hetan. Ne'e mak kona-ba ida-ne'e ami mós seidauk hatene. A1 ne'e husi ne'e ba to'o pakote ida ho ida Bebonuk nian ne'e ba to'o tasi-ibun ne'ebá. Ne'e mak sira tau A1 duni mós durante ne'e mós ami mós be seidauk hetan karta notifikasaun de'it husi sira SEATOU kona-ba atu sobu fatin ami-nian ne'e. Loja Seara ne'ebé lokaliza iha tasi-ibun besik Pertamina Internasionál ne'e, loke iha fulan Dezembru tinan 2021, ho traballadór na'in-ualu. Daudaun ne'e governu halo ona despeju administrativu ba komunidade hamutuk 200 resin, iha mota ninin, aldeia Fomento 2, suku Comoro. Abraão Amaral, GMN.